Kampaña kandidatu Francisco Guterres Lú-Olo ba dala haat iha distritu Manufahi, simu ho ksolok tuir lisan no tradisaun distritu refere. Antes ne'e, kandidatu Lú-Olo akompaña husi nia eleitores hala'o konvoi husi suku Hola Rua ba eis merkadu Manufahi. Perante nia eleitores, Lú-Olo hateten, wainhira hetan fiar husi povu, nia sei garante unidade nasionál, hodi la husik tan povu no nasaun ne'e atravesa krize ba dala rua. Nu'udar xefe de Estadu, para atu bele garante mós unidade nasionál iha ita-nia rai. Unidade ida ne'ebé la iha loron unu, la iha mós loron sa'e. Ida-ne'e maka ha'u hakarak atu garante. Unidade ida ne'ebé respeita mós ema partidus polítikus sira seluk. Ha'u Lú-Olo sei la halo krize ba rai ida-ne'e, ba povu ida-ne'e. Tanba ha'u lakohi ha'u-nia povu ida-ne'e terus fila fali ba rai. Lú-Olo mós hatutan, nia sei respeita Konstituisaun RDTL nu'udar lei inan no matadalan ba futuru povu no nasaun ida-ne'e. Ha'u kandidatu ba Prezidente da Repúblika, Lú-Olo, ha'u sei defende nafatin ita-nia Konstituisaun ho lei inan sira. Tanba sá? Tanba ema balu hanoin dehan katak, ha'u sa'e ba prezidente, só buat hotu-hotu. Konstituisaun mós tenke muda, lei mós tenke muda, ema mós tenke muda hotu. Ema balu hatete hanesan ne'e. Maibé ha'u dehan, bainhira ita-boot eleitu Prezidente da Repúblika, ita-boot sei jura ba Konstituisaun ida-ne'e para atu bele kumpre. Halo nusá mak ita-boot jura tiha ba Konstituisaun ida, sa'e ba boot kontra fila fali ba Konstituisaun? Prezidente da Repúblika la iha kompeténsia para atu ba muda Konstituisaun. Prezidente da Repúblika nia knaar la'ós maka atu ba halo lei. Prezidente nia knaar ne'e seluk ida. Kampaña ne'e la'o ho susesu tanba hetan entuziazmu husi nia eleitores no hetan seguransa husi membru PNTL. Tuir oráriu, kampaña kandidatu Lú-Olo sei kontinua hala'o iha distritu Baucau, domingu aban. Ricardina Amaral, Bonifácio de Carvalho, hato'o reportajen.